APORTIL prontu fasilita transporte marítima ba komunidade Oekusi atu halo viajen no pasa férias Natál tinan foun iha rai ketan ne'e. Tersa-feira semana ne'e, pasajeiru Dili Oekusi dudu malu iha Portu Dili atu hola tiket. Akontesimentu dudu malu entre pasajeiru ne'e kauza husi sistema atendimentu billete husi APORTIL ladún másimu. Relasiona ho akontesimentu ne'e, Prezidente APORTIL, Flávio Cardoso Neves, iha entrevista hateten, APORTIL prontu fasilita komunidade sira atu halo viajen ba Oekusi hodi pasa férias tinan foun ida-ne'e. Maske nune'e, Flávio Cardoso Neves esplika, APORTIL sei haree mós kapasidade tula pasajeiru iha ró Berlin Ramelau. Ró Berlin Ramelau iha kapasidade tula pasajeiru 308 to'o 350. Primeiru, ida-ne'e problema be kleur ona, mas iha momentu ida-ne'e ita pe hanusa mak ita atu be fasilita komunidade ne'ebé mak atu halo viajen ba Oekusi. Oekusi atu pasa tinan foun ida-ne'e. Tantu ohin ha'u tun diretamente ba iha ne'ebá. Ha'u tun diretamente haree iha terrenu ema barak duni. Maibé importante mak ne'e ita sei tenta ho másimu atu bele akomoda sira, populasaun sira ne'ebé mak atu halo viajen ba Oekusi, ita tenta, maibé ita mós tenke tuir kapasidade ne'ebé mak ró, ita-nia ró foun ne'e iha. Tantu kapasidade ita iha maka 200 ou 308 to'o 350. Entaun ha'u orienta tékniku sira atu haree ida-ne'e ho didi'ak. Ita tenta ho másimu atu bele fasilita komunidade ne'ebé maka atu halo viajen. Ida-ne'e ita-nia depois iha instituisaun balu, estadu balu maka atu halo sira-nia knaar iha be ne'ebá, sira mós atu viajen. Ita tenta ona organiza ho iha terrenu. Prezidente APORTIL, Flávio Cardoso Neves, husu ba komunidade atu kalma, tanba APORTIL tenta servisu másimu hodi akomoda komunidade sira ne'ebé halo viajen ba Oekusi. Ha'u hanoin ba komunidade sira mak atu halo viajen ba iha be Oekusi, tenke kalma, governu liuhusi APORTIL tenta ho másimu atu bele fasilita komunidade sira ne'ebé mak atu halo pasa Natál iha be Oekusi. Tanba ne'e ha'u hanoin ita tenta ho másimu, esforsu halo nu'usá maka bele akomoda hotu komunidade sira ne'ebé mak atu halo viajen. Tanba ne'e maka iha tékniku sira haree, se enkuantu posibilidade ohin sira bele fasilita hotu sira la'o, se lae ohin sira la'o, bainrua tan, hanesan ne'e mós sira la'o. Objetivu halo nu'usá bele fasilita hotu be komunidade sira. Tanba ne'e mak ha'u hanoin labele ansi, labele mós be saida, ita tenke ser sa'e ró, ita-nia ró foun ne'e, ita mak tenke kuidadu, ita labele tenta hakarak bá hotu, entaun nia tula liu fali husi be ninia kapasidade, entaun ne'e afeta mós orsida ba ne'e. Se enkuantu ró ne'e aat, ita mós sei susar. Tanba ida-ne'e mak ita-nia ró iha ona, ita husu komprensaun, servisu hamutuk ho husi populasaun sira, komunidade sira, atu ita bele ida-idak la'o nia ho nia atividade, balu bele viajen di'ak, APORTIL mós bele servisu di'ak, atu bele garante katak ita iha ró, no mós viajen bele la'o ho normál. Reportajen Justino de Araújo, Antoninus Malaya, Televizaun Timor Post.